Polonya'nın kanı beyazdı. İsyan bir bayraktı süt içinde. Porselenlerden yapılmış Polonya. Kırılan heykel ve heykel aşkları. Ve Venüs'ün kırık kolu Polonya. Polonya. Polonya sana günaydın. Karanlıklardan çekip kaderini ilk aydınlığa çıkardın. Ama ben peşteye dönüyorum. Peşte bir kan çemberi. Işıklı çemberler içinde ölüler. Konuşturuyorlar sfenksleri. Öğretiyorlar kelimeyi doğan çocuklara kutsal kelimeleri. Kelime en güçlü silahtır. Tutar şehri ve insanı. Elektrik lambalarının altında kadın kanları. Kadınlar susmuştu. Konuşan erkekti. Kadın gömlekleri yırtılıyordu. Anne gömlekleri. Ve mesut dakikaları beklemiş, bütün saatler trak deyip durdu. Günah duvarına düşmüş, şehrin beyaz kaderi. Ve kan aynasında Macar gölgesi. Macar kası gergin. Kan büyüyordu. İşin kötüsü, gözüm görmüyor. Silah ıslandı. Atamıyorum. Çevrem kıpkırmızı oldu. Ellerim yapış yapış. Kelimelerimi duyuyor musun? Dünyaya kan ismi veriniz. Sokak fenerlerine asılmış güzel ve canlı ölüm. Aydınlatıyordu gerçeği. Telgraf direklerine çekilmiş düşman ölüleri bir bütün, apayrı bir varlık insandan. Günah kadar çirkin ve tanrı. Ve tanrı düzenine aykırı bir uğur kocaman. Ölüm yayılıyordu. Ölüyordu gece bile. İşleyen makineler kalmıştı yalnız. Ve onların kolları insanlar. Zalim kelimesinin göz bebeği insan değil alet. Aletin aleti kör. Tanrı onlarsız değil. Ama onlar tanrısız. Geride ve peşte de kan vardı. Buda'nın bir kelimelik heykeli kan içinde. Ve güneş yavaş yavaş yükseliyordu peşte dağlarında. Ve kan pırıl pırıldı, kızgın ve kaynar. Bin güneş yanıyordu kanda, küçük fakat sağlam.